elle qui nomme les maires, c'est elle qui nomme les PDG, c'est elle qui ferme les yeux sur le vol, c'est elle qui fait la feuille de route pour l'Algérie. كونسوليدي موش كتطلع على الميريت ديال لابلاس ريبوبليك دونك تاهي الكومبا كونتينيو كيتنقر à chaque fois المير روحو دابا نصلح ليك المير Oui, grâce à Tarek, Khamti, moi je préconise, tout le monde y préconise, de faire un texte fondateur du Hirak, un texte fondateur du Hirak, une organisation le Hirak c'est 40 d'ailleurs. صح رمضان نولنا كالجزائر. Vous savez, attends Ramadan. Manipulation, surtout ceux qui veulent maintenir cette monarchie mondiale et ceux qui veulent maintenir un certain archaïsme et une démocratie complètement révolue et le pire. André Messali, rahimahullah. L'abnégation, le don de soi, la compétence à la hauteur de tout enjeu. L'Algérie aurait basculé comme État libre, démocratique, qui n'aurait eu à envier à aucune démocratie au monde. Ce n'est pas se prendre pour plus grand que soi. L'Algérie aurait notamment, Kalias Baili, économiste et financier, dans le domaine économique, on n'aurait rien eu à envier à un pays comme la Corée du Sud, maintenant, a dit sur un registre. C'est la considération politique, pour Ali André Messali, encore une fois, rahimahullah, ce grand monsieur. Je rappelle que le potentiel des caïns, la jeunesse algérienne actuelle,
c'est les mêmes gènes, c'est ce même potentiel qui existe dans la jeunesse algérienne actuelle, dans le Hirak. Se croit la jeunesse algérienne vivante. Cette jeunesse qui est à la hauteur. D'ailleurs, Aït Hamid Rahimahullah nous rappelait que rendre hommage à André Ali Messali, ce n'est pas seulement se recueillir sur sa tombe, c'est faire vivre cette possibilité, cette ouverture. Et nous avons aujourd'hui la formidable opportunité du Hirak pour le basculement irréversible de l'Algérie libre et démocratique. Tahia al-Jazair hurra démocratia, ya'tikum saha. Nous sommes dans l'unité socio-politique. Je retourne à mon agora, mais on sait qu'on est dans l'unité. في الوحدة السياسية الاجتماعية. يعطيكم صحة. Merci Abdelaziz. Il a bien raison de rappeler que cette pluralité pour laquelle, d'ailleurs c'est la pluralité, c'est la dimension naturelle de l'être humain. Ce que disait Ali Msili. Il disait aussi que la pluralité d'aujourd'hui, c'est elle qui garantira la pluralité de demain. C'est important. خاطر ما إلا غساكينو من بليغ يركزنا قد ينجر نفريد درويش فلا غسنر تجميل تفنيد نمي كثير خاطر يسنيد نلدي غلن يسني ننجر افريداكي خاصو لما نحصاب لي وعار خاصو لما شريك مثلا تقانو تسوي ثارة افريداكي خاطر يضول خاطر يكشور المشاكل مع انه كاين حصا بلي دافريد تسوينا الفليليا دافريد تسوين السيسا دافريد تسوينا الجزائر ثما ينوث الجزائر التوكدوث إنا يس سليمان عزم يونس فرو إنا يسكور يجدو مالا الفاطل خاصو لما في عطل يبس لابد ذيكس الشبيس كان ذاكو الفيلم راه يتسدو السلاقل مالا ما يفسي وحدس سي امبورطون ويتسدو مالا الفاطل 6 سنة غيقيم لك كوارسيا 60 plus de 60 ans qui sont au pouvoir, mais ils n'ont pas pu ni édifier ni une Algérie plurielle, ni édifier un état de droit, et sont voués à la disparition et à l'échec. وين الجزائر ساشروف اساكيد الوقت اضروحن داير يقول لي قراك اضروحن دي تلويث باسكو دوكي دبريد il y a pas d'autre voie, il y a que la voie de la souveraineté populaire, il n'y a que la voie de la rupture avec ce système, il n'y a pas d'autre voie. Les gens qui veulent nous détourner du cap essentiel, du cap initial de cette révolution, ils font partie de cette contre-révolution qui se construit. Mais le réveil, l'éveil, le génie citoyen, le génie populaire fera en sorte de faire échec à toutes ces manœuvres, à cette ruse, à toutes ces manipulations pour faire grandir le mouvement. Le mouvement est la seule issue. Le mouvement, c'est la voie qui permettra de recouvrer la souveraineté nationale, populaire, sur les institutions et sur toutes les richesses de notre pays. Je ne sais pas s'il y en a d'autres qui veulent intervenir, sinon je rajoute juste juste par rapport à cette notion de revendication socio-économique. Elle est fondamentale de faire la jonction entre les revendications politiques, les revendications linguistiques, culturelles, socio-économiques. C'est au rôle du politique de transformer, de donner, de traduire les revendications socio-économiques en projets politiques. La démocratie, c'est aussi avoir un toit, avoir un logement décent, avoir la sécurité sociale, avoir la garantie de dormir chez lui, de sortir demain de chez lui, de ne pas être kidnappé pendant la nuit. C'est tout ça aussi la démocratie. D'avoir un toit, d'avoir une santé de qualité, d'avoir de l'éducation, une justice indépendante. C'est tout ça la démocratie. C'est aux politiques de donner ce sens, de traduire ce sens large et profond de la gestion participative, transparente des affaires de la cité. Parce que la démocratie, c'est ça, c'est comment gérer d'une manière participative, dans un cadre organisé, nos différences, notre pluralité, pour faire vivre l'esprit de la citoyenneté et gagner des acquis, gagner en confort. Voilà. Alors, Riyad.
Salam alaikum. J'aimerais vous lire une partie de la déclaration du contrat qu'a signé Feu Aïd Hamad et Abdelhamid Mahri et l'opposition algérienne à Rome. Donc, en se basant sur la déclaration du 1er novembre, la restauration de l'État algérien souverain, démocratique et social dans le cadre des principes de l'islam, le rejet de la violence pour accéder ou se maintenir au pouvoir, le rejet de toute dictature, quelle qu'elle soit sa nature ou sa forme, et le droit du peuple à défendre ses institutions élues, le respect et la promotion des droits de la personne humaine tels qu'énoncés par la Déclaration universelle, les pactes internationaux sur les droits de l'homme, la Convention internationale contre la torture et consacrée par les textes légaux, le respect de l'alternance politique à travers le suffrage universel, le respect de la légitimité populaire, les institutions librement élues ne peuvent être remises en cause que par la volonté populaire, la primauté de la loi légitime, la garantie des libertés fondamentales individuelles et collectives que sont la race, le sexe, la confession et la langue, la consécration du multipartisme, la non-implication de l'armée dans les affaires politiques, le retour à des attributions constitutionnelles de sauvegarde de l'unité et de l'indivisibilité du territoire national. Shukran. Merci, Saheta Ariad. Avant de passer à Ariad, je vais juste passer la parole au monsieur, il va nous chanter un poème. Il a préparé un poème à l'événement. أو جناس روم زوروف مرتبط مربية ناس يسمعون جنيه المترد المشتيه هي يسمعون جنيه من نكلور بينيه هي مثل دنينية اسمي ريبونية أنا خدمة شرطية تقف شد يغلين في اللية أنا يا سيدي ربية ميلاد خامنية ونسراني ربنا وسعد شد يقيمنا نقولوا لنكسنا خريف داعي السنة أنا غلبية دنا قبل ذنا الجنوان ذنا ملكنا كل لنا من صغر نادية ذر روحا ونحضر ثيطة تغاضي تصمت شويطة أي الأخبار يسليغ كما سيدينيغ السكية سيدينيغ وسنسلية لسيسل وقعك مفال عقل وزرني وثرض أمرتو بعزيني موثن يروح غابة فلن صبر ود قيمن يسفر دسفر معطوب يرسي معدد صوب أهني كرسي نفام اسمي ساكوش مصطفى وفعد لويس مفام بسلاس معطوب يموت كما يبلع القوت أما عطوب نبلد ولا أنا نوسن جنا مثال تغذاك نغن نغسي يومين لا يفاس كروسي روحه يطفى بالتاخوت أما عطوب يقاس الليضة ليش مطرد الجيضة هاي ما عزيز في الليل لكموتاك مرتضى وكلا عقل ميزي من مننا ذكي زي من كلام جينا ذا إلى شبيت نفا السني وكتزران النجد وليه نغان من كفر ويحرق حدنا كويني لنا من ذاك في قاعدين غير سي مولانا الكرز ورقزني فيه نصح تخرسيكي أفسي مزعتكي كبسنا يكون مرتاز حسنا فلاساس كواس أما طبي تاني يماس يروح أهلبني في الناس أول تنغنى سيد زمانكي ناسيد سكوا كان سفليسيد ما يمش خسر سيد ما المعطوب الله يرحم كل ذلك قدم غنفرون توغالك اسمع قلت عزيزا تشوف أنا كاسات حسن غاف نذكرش يموتن ذيك يريشات يوم يقول تصنع في يوم غربية إخوانية بدو كد نفاقا الدولة غير نقن أكون هذا ربنا ثماثا يا حبيبي كن ندكول إنك نقرأ اللي يقول لا عقلي وهيني غاب
الجزائر يقول براد تموت كي السوحاش ومنو لا درش راينا مقلوش اتبع نورش هذا روح التوغال اي بريد بو مرتاس يكون الكسب وسيساس اش حاسه خبر ديك شيف تغرس تروي ماس مالك نورث ولا تتورث برق فلاس اي بريد بو مهني ومنك ويكسر غاشي ناس لازم كتشيني مرتبه سيمي موت مسكيني ولد الجني هتكون صحاير كلي الشعب الله الجيري أسفروا واضح أو كدنا فرست ريبيبليك حتى زبز ورقود وشاركية فرست ريبيبليك ناس يسمعوا الجنيغ المترين دمكتيغ يسمعوا الجنيغ منك الغرفي الليغ شو غسل الحد أكيد يوري لحد بروحها ريبيبليك أنا تولى هذا الغاشي يا رب لك لاوليو الغربي نغانوليو يا رب لك لاوليو ويحذرون تمورتيو لا ربنا ذا قبيلين هذا شاوي الجيرو تغلي اكيد لنا غير اللي انا سيدي السكين اكيد لنا غير اللي انا سيدي السكين ان كل يشتري فدان لمولانا غازيزين كان الناس يجين كل اسمي لم يسمعون وليش وانا تقربان مستر روح نداين الاربع نرحم اسمي لم يقول دار اسمي كل دوران مستر روح نداين الاربع نرحم يعطيكم ساعة المير برافو عليكم بارتو Merci يعطيك الصحة ça nous réchauffe les cœurs comme سيدنا في سفرة المسجد أنا قلت اليوم نسمع نزمول الدنيا نزمول الكيسة نزمول المثلو يمكن غنحكم السيرفيسيون يا رب تكشف في الجرجرة avec plaisir. Il n'a pas oublié de donner pour les cartes. Avec plaisir. Arrête. Toujours voilà. الزول ولا نزول الزول في اللون مرة أي ثمان يسمى عندما تليم أي تليم قبل راني الجزائر نيغا الزاخلي الجزائر نكون أقلاغ ذايك لا بلاص الريبوبليك أقلاغ ذايك مثلا مرة أدحيو غوال نيك مثلا أموح إلى أنمك زيت مثلا أنخدم أفوس كفوس باشو أنحارب أعداء النار يقلنا ثقارنا دونك كنت لينيهم لن يستعرض باشو نتغادر الحال وعربا السلام عليكم تحياتي لجميع الشعب الجزائري تحياتي للمعتقلين في الدولة الجزائرية تحياتي المغتصبين وخاصة الأطفال تجديد سعيد شتوان ووليد نقيش ما ننساوش قلنا اللي راهم في المساجين منذ 19 لا 16 في خراطة و17 في البرج و19 في خشنة و22 على مستوى القطر الجزائري والشعب الجزائري برمته وما ننساوش الشعب الجزائري اللي خرج كلمت عليها سعيد شتوان تحياتي لسعيد شتوان وتحياتي لأمه التي تعاني الكثير والكثير والتي الشرطة اللي استدعت أب سعيد شتوان وشرات أب سعيد شتوان وراه يدير في اللي ما يدارش الور الخرجة تاع الشعب الجزائري يوم 16 17 و19 و22 خرجوا باش يرحلوا بوتفليقة رحلوه فهو بالنظام تاعو ومن بعد شكون اللي رومبلاسا قايد صالح والنظام تاعو خرج الشعب الجزائري رحل قايد صالح والنظام تاعو ومن بعد ولا بالتوفيق وخالد نصار دوكا ان شاء الله بربي يرحل التوفيق ويرحلوا لي جينيرو دوكا الى شفاو على لي فيديو اللي درناهم وتبعوا مواقع التواصل الاجتماعي درنا لي فيديو قلنا لكم يا الشعب الجزائري يجي النهار وين نلقاو رواحنا نحاربوا في فرنسا فاس رانا فيها اليوم رانا نحاربوا في فرنسا فاس
كنا مع بوتفليقه كاين صالح اللي جينو ودوكا رانا مع فرنسا. يوم 10 و11 ديسيداو باش يديروا زياره رسميه للدوله الجزائريه، ولكن الشعب الجزائري صمديد وخرج وقال لك ما سبقوكش يا فرنسا ما تدخليش بلاد الجزائر، ادينا الاستقلال، رانا احرار، عندنا الرجال وعندنا الفقهاء وعندنا المخترعين وعندنا مناضلين وعندنا نشطاء. دونك يا الشعب الجزائري وخاصة الجالية الجزائرية احنا في فرنسا لازم نديروا اليد في اليد الى كنخدمها فوس بفوس. الجالية اكتعاش نداك فرنسا الى كنخدمها فوس بفوس. الى كنت ما كان دي عداون عارف اللي موح يسعى لي ديناميك سعيغ لي ديناميك بصح البيت النار تندا يبان سي بلا ما تندا. دونك اقلع المخلف بصح البيت النار تندهنا يعلم باللي غدي كان اتحيو الجزائر كي كثر تحيو الجزائر هادي قاربين مخلف وتكارف لا سفوس، هادي قاربين مخلف ولي تكارف اللي غفوس. الو نقرا دي الجزائر مرة نقرا دي يثبت مرة. ثم خلعنا بوتفليقه، خلعنا قايد صالح ونددنا برحيل قايد صالح وراح وجبنائه. ثم ولينا دوكا المعارضه ما نخليوش يدخلوا في الميدان تاع السياسه وما نخليوهمش يدخلوا في بين الشعب واحضان الشعب. كيما باريكسومبل مقري ما سحقوش يدخل فيه الشعب، هذاك مساند النظام. كيما بنقرينا بفليس سواتي وجميع المعارضه سواء في الداخل او في الخارج ما سحقوهمش يدخلوا بين احضان الشعب ويركبوا الحراك. الور لازم نكونوا واعيين يا الجاليه الجزائريه، ما تقعدوش في الدار. لي فيديو اللي نديروه في الفيسبوك ما ينفعوش. اخرج في التيران، نروحوا القنصليات، نروحوا للسفاره، نروحوا لليزي، نروحوا الوزارات تاع الخارجيه تاع فرنسا وشداهم باش يخرجوا ويقمعوا في الجزائر بأوامر فرنسا. راهم يديو الحباس بأوامر فرنسا، راهم يضغطوا الشعب الجزائري بأوامر فرنسا. الور الجالية الجزائرية او لازم اخرجوا ونكونوا اليد في اليد، نروحوا القنصليات، نروحوا السفارة ونروحوا وين حبيتوا. لازم نخرجوا والو ما يخوفنا. قلناها يوم 16 سلمية وتقعد سلمية ونرحلوهم سلمية، لا حوار لا شوار، الرحيل اوبليغاتوار. هذا هو الشعار تاع الشعب الجزائري. ديروا كما راهم يديروا الشعب الجزائري، كما دار الشعب الجزائري ندير احنا نتبع الشعب الجزائري. الور لازم نوحدوا، لازم نكونوا كاع خوا سواء في الداخل او في الخارج. لازم نحاربوا هذو البلطجيه اللي راهم يدخلوا بيناتنا، إلا ما خليوهمش. هذو سيدي ميكروب، اسكو تخليو الميكروب يدخل في البيت نتاعك؟ لازم تحاربوا لي ميكروب هذو. انا البلطجيه نسميهم سيدي ميكروب. الميكروب ندير له بيكورا يروح يساعد على روحه. الور ماذا بيك يا الجاليه الجزائريه؟ إليق نكونوا واعيين، إليق نكونوا متحدين، إليق نتفاهموا بيناتنا. الخوا يا جماعة الخير، احنا الهدف تاعنا والمطالب تاعنا ما بدلوش. مطالب الشعب الجزائري من نهار 16 فبراير 2019 ما بدلوش مطالب الشعب الجزائري. قال لك تسليم السلطة للشعب، دولة مدنية، حرية التعبير، والشعب يدوموندي الاستقلال، يطلب الاستقلال. الور
الجالية الجزائرية من فضلكم أرواح عاونوا خونا موح وعبد شباه موح كيما السعيدة كنين كيما محمد بن عيسى كيما خونا اللي راهو نفاس يجيو كل يوم الحد. علاش ما ديروش كيما هو؟ وعلاش ما تعاونوش؟ وعلاش ما تعطيوش الكوراج؟ طلعوا له المورال. لازم نكونوا اليد في اليد. هذا هو الميساج تاعي. انا الميساج تاعي للجالية الجزائرية. اما الشعب الجزائري اللي راه في الجزائر على بالي ما يسمعش في خوتو. الشعب الجزائري نغمض عينيا ونمشي ونتكل عليه على بالي راهم اليد في اليد. اما الجالية الجزائرية هذا هو السؤال المطروح. الخوا اي ستنا يكتعاش ندايلي غريبا كمول في فرنسا ماذا بيك اتفهم مرة وتغيما تراك وخان افرتد افتاس ندافوس وياك نير يكتنظرن وياك نيكتزل وياك يقدشن تمثال الجزائر. الور الى قد ما كدا يثبت مرة اكسدا ثير الجهوية وذا عرب وذا قلان افافس وذا قلان رشد وذا قلان اقلاضي تايرين مرة. الشعب ماشي ذا قلان افافس، الشعب ماشي ذا قلان رشد، الشعب ماشي ذا قلان ارسيدي، الشعب ذا قلان الجزائر انت اللي تمقرد في اللون مرة. الور الجزائر انت اللي تمقرد في اللون، تمقرد في رشد، تمقرد في الافافاس، تمقرد في الارسيدي، تمقرد في ليجينيرو في الراي تاع الميلة. فوالا دونك الشعب الجزائري يطلب من الجالية الجزائرية ان تتوحد. الشعب الجزائري في الداخل يطلب من الجالية الجزائرية ان تتوحد. الشعب الجزائري يطلب السكون ايثنا اسمع يغرب نيكلاك فرنسا إن يون إلا قد وحدم إلا قد مقم يتمثل إلا قد مقم أدخل ما فوز باشو نعاون وسنساليك المورال وسنفك الكوراج إوا يتمثل نغي تعاشن كمول في الجزائر ونتروح على بعد الحال. فوندرودي سون 12 الجمعة ني قعدان طابو كريم إلا البويرة محمد بن محمد إلا عالجي العاصمة فضيل بومانا ويا كاين المناضلين يمقرانا ويا كاين السياسيين يمقران. الشعب الجزائري مرة غيزرع إنا يون بوشاشي زهر يقول يونا اللي قلنا مسفراق المرة بصح اللي يدير يون ساعة مطلب يون ساعة تفكير يون. لكن يدي يهضر بومانا يدي يهضر محمد بن محمد يدي يهضر طابون يدي يهضر بوشاشي زاري اليمات زاري التفكير زاري ويحنو سعارات جهوية. أكل بغا غنمد الجالية الجزائرية إلا قد مكدا يتماثل نخدم كان يخدم الشعب الجزائري إلا قد تفهم مرة إلا قد معاون مرة إلا قد مكدا يتماثل مرة. أكسدا ثي ويدا عرب وذا درشد وذوين دي خرطاك ثي أسمارة نحر ثامورثنا إما نخدم كنيكاش الرايات بخلافنا كويس. انت تتوم باللي لا ريفوليسيون اللي نخدمك ذي الفرصة ذاك لندم ثاي سيت اون اوكازيون اونور. الور ما تروح كاري في السنة جامي تعاود تتفق. انا كنت دينيا والله العظيم تروح والله العظيم يا هذه الفرصة لو كان نضيعوها والله ما نلقاو فرصة واحدة أخرى باش نرفدو ريساننا. إذن حذري ثم حذري. ألور نقول الحركية سيت اون ايكول الثورية سيت اون ايكول الثورية أورينكيم ذاك ضد الطير أثاني قاري في السنة أقل تفجي اسكن زي ما نسرح مسرح سيفيني. الور الطيرة يوسف تسريح لها الحركة يوسف تسريح لها انت فسكس اكني بغويلي
أكني بغوي ليا بغانا غوثن بغانا غنا حبس بغانا قمعن بغانا غعتقلن بغانا نكون غنقيم نبد أنا مالكش ما فضلت نخدم كني نخدم الجدودنا دونك العبد أريد ترى باللي نكوني أقنا ثورة أكتويالمون نتحارب فرنسا والله العظيم أرض البوفوار فرنسا يتحارب باش تعلم نكوني وسنتسري حالها نكوني غنكمل هكا ماذا بيك أي غريب من فرنسا ماذا بك الجالية الجزائرية أفغتن عاونت يثبت نون عاونت المناضلين يكشف المناضلين ايام عاونت الجميع والندي فون اكتسب المورال اكتسب الكوراج الى قان عاد ماك على كيونو خما دايك فرنسا دي غريب المرة يرناهم وانتروح حريدك بعد الحال افغد حرر ايماني سيماني وانتروح حريدك بعد الحال افغد روح الكونسولا روح الامباساد روح لمينيستر دي زافير اترونجير فرنسا الناس تجي يضربوا حاطها مورثيو كي جا تربح تمورثيك افغد اكديك لوتوريزاسيون تربح تمورثيك اترضي مولانيك اترضي ماك اترضي ماك اتصبح الهوان تمورثيك دونك الى قاع عني اليوم شويه نفقد العمره في النار اني شويه واعيين لازم نكملوا كيما هكا ما ننساوش خوتنا المعتقلين ما ننساوش خوتنا اللي راهم يخرجوا وراهم يجريوا والله العظيم يا خوتي يا جماعة الخير يا الخوة ايا يتمثل باش تعلمم لا العباد لا المناضلين لا الناشطين تسالن عم بارتو سلجيوب نسن تخلصن الجيوب نسن تروحنا بروكسل تروحنا لاهاي تروحنا ماريكان تاوين كتمن تخلصن لي زافوكا كتمن ايروني كتمن يخشونا كتمن على الاتحاد الاوروبي والله العظيم ما تخلصن الجيوب نسن كيك زران كيك علم الى قلت التراوية الى قاعد نعاود الى قاس ندرف كافوس الى قاس ندرف كايت هناك رجال وهناك مناضلين والله العظيم يجرون في الخفاء واحد ما على بالهم ويخلصوا من جيوبهم لي زافوكا يخلصوا لي زيكريفا يكتبوا لهم لي لا تربيس يعرفوا القوانين والله غير يخلصوا من جيبهم ويكتبوا الاتحاد الاوروبي ويكتبوا الجنيف ويكتبوا المحكمة العالمية في لاهاي ويكتبوا فرونو والله خير يكتبوا ويخلصوا في جيوبهم دونك إلا ما نساوهمش إلا نعاونوهم هما يجريو وحنا نقعدوا في الدار شكون يقبلها لك هذه وشكون يقبلها لك وعلاش تريح في الدار واش خصك انت جزائري ولا ماشي جزائري لازم تخرج مع الجزائري كيف كنت لازم تعطيه اليد لازم تعطيه الكتف تاعك باش ما يطيحش خاطرو كان يجري يعيا ما يطيح الور كي يكون مراه ما نخليهش يطيح نرفدو ونكملوا الطريق هذا هو السؤال وهذه هي الرسالة اللي حبيت نمدها ونوصلها لخوتي اخواتاتي الجالية الجزائرية بغي غتسوت غا ميساج ايوايت ما غاديش تسمع كذايك فرنسا نيك امريكان نيك انجلترا نيك كندا نيك غوينلاند الا قنختفوس كفوس الا قتعاون ما يثبت لنا الا قترسم الا قتفهم الا قتسالم المورال قتخدم المورال الكوراج اكو دينير يعطيكم الصحة السد الحد 112 السد الحد 112 الحد يكون يمتاز مرة لوس هادوك سمعت أنا يا خلوني
Il y a bien sûr la modernité tout de suite, et de cette modernité, Algérie.
On le dit à toi, Algérien, toi qui représente l'islam populaire, toi qui représente cette spiritualité qui est dans cette marche évolutive de l'histoire, on lui dit il est algérien.
C'est voilà, parce qu'on te fait rentrer dans un processus permanent. En réalité, tu es dans une schizophrénie permanente. C'est comme ça que tu te L'union fait la force, voilà. Ah, on n'oublie pas la diaspora. Un des représentants de ce groupuscule, celui qui a honte, a demandé aux personnes qui le suivent de venir Hakim al-Maytari. Lui-même le dit, c'est un imam salafiste. Hakim al-Maytari a écrit un livre politique où il instrumentalise la religion pour créer le chaos. انت تربحت انا بس مردي عندنا اوبجيكتيف واحد ما عندكش اوبجيكتيف واحد مرد نواس ما عندكش هذا انت عندك اوبجيكتيف واحد هذه غلطه يبيع نفصل يبيع ça sont bons ça sont bons لا دوكا دونك ما عندناش اوبجيكتيف on a plein d'objectifs c'est pour ça que le monsieur processus on est en processus révolutionnaire et avec le processus ça va demander du temps. C'est pour ça qu'il faut qu'on fasse ce travail, il faut qu'on le fasse, il faut qu'on finisse avec les archaïsmes pour qu'on puisse avoir ce fameux saut qualitatif dans la mondialité. Alors je vous dis, Aït Ahmed l'avait dit, on mettra, il faut que l'État soit civil. Il ne faut pas qu'il soit sous la tutelle de l'armée, il est sous la tutelle de la religion. Mais ça ne veut pas dire qu'il doit détester l'armée et détester la religion. Ah, il y a la problématique. Celui qui te parle de l'islam des millénaires, celui qui te parle de laïcité, c'est celui qui va te permettre à toi de mettre ta religion. Mais celui qui va te parler de maternité, de la religion, c'est celui qui va venir et qui va être intrusif et qui va vouloir que tu vives exactement comme lui. Il y a celui qui dit que tu vas faire l'islam. Non, non. Comment tu vas faire l'islam? Non, on est sur un projet politique. On veut vivre 10 jours حركة دادا شحال كم كوفري سيناني كوفري اش دادا شحال موري دادا شحال تمورات Voilà, après moi je peux avoir des discussions, je peux avoir des discussions sur le texte religieux, je peux avoir des discussions sur les pratiques, quel que soit, je peux avoir des discussions sans que toi tu me menaces. Merde le collègue, إذا كان أصلا في مزاج كوفري تورا بارك جون كي كتصنض J'ai toi de... Mais après tu fais ce que tu veux, tu fais ce que tu veux. Il y a des années de ça, je suis parti à Ankara. شو المساجات تفكروا كذا كيف انا حرقنا لو هيك كوفري
Ankara, c'est une ville étudiante. C'est une ville étudiante. Et donc, il n'y a pas cette même dimension religieuse qu'on trouve en Istanbul. Moi, quand je suis parti à Istanbul, même Erdogan, au face de l'église Saint-Sophie mosquée, j'ai vu de mes yeux des manifestations des partisans d'Erdogan qui voulaient que la mosquée Saint-Sophie, que l'église Saint-Sophie devienne une mosquée, redevienne une mosquée. Et ce qui est totalement ridicule parce que Istanbul, ville magnifique, est pleine de mosquées. Et la plupart des mosquées, là, c'est des différents et tout ça, sont complètement vides, même le Jama'a. Il y en a énormément, il n'y a que ça. Donc, l'église Sainte-Sophie, franchement, il n'y avait strictement aucun besoin. Il y a juste une idéologie politique derrière. Voilà, juste une idéologie politique derrière. Donc, je pars à Istanbul, je vois cette effervescence un petit peu particulière qui est en train de se traduire actuellement, on le voit de plus en plus avec un Erdogan, voilà, qui est dans son délire khilafiste. Et je vais à Ankara. Et là, j'arrive à Ankara, le soir, très belle ambiance, je rentre dans un petit bar-restaurant et j'étais avec une personne, et là je vois quatre jeunes assises en face de l'autre. Il y avait Souj, lève son hijab, légèrement à la tête. Et juste en face, il y avait deux filles tout ça qui buvaient une bière. Je sais que ça va choquer. Alors je me rapproche pour savoir est-ce que les deux filles qui buvaient une bière, est-ce qu'elles étaient étrangères ou turques? Et bien les quatre étaient turques. Et elles vivaient tout à fait normalement, tranquillement. Il n'y avait personne qui venait la voir lui disant Nti voilà qu'il a un hijab, ou le khalid dit ou tiens pourquoi tu es tatoué, pourquoi tu bois ça? C'est ça, c'est ce qu'on appelle cette distanciation qu'il faut qu'on prenne avec la religion. Il faut que ça redevienne intime. Il faut plus que ce soit une arme intrusive, une petite donc, puis en Ankara, il y a encore le travail qui a été fait par Atatürk à l'époque, qui reste encore on va dire, des bienfaits. Voilà, il y a des bienfaits qui ont été faits par Atatürk. Concernant la question de l'islam, je ne suis pas en train de dire que c'est un homme extraordinaire, mais il y a des bienfaits. Quand j'ai vu ça à Ankara, je me suis dit, mais c'est ça qui est l'Algérie. C'est ça que moi je veux pour l'Algérie. Alors, bien sûr, avec les particularités qui sont les nôtres, mais attention, pas les particularités régressives. Les particularités régressives ne m'intéressent pas. Moi, ce qui m'intéresse, c'est les particularités qui nous concernent. Les particularités régressives, les partis ramenés à droite, à gauche, et qui ont fait de la société algérienne, ils sont certains qui ne m'intéressent pas. Voilà, sur quand on parle de laïcité, tout de suite, il y a un côté défensif. On mélange tout ça. Parce que l'histoire
ce reflet mortifère en ce temps. C'est pour cela qu'a été tué. Par-delà cette mort, on continue à vouloir. C'est pour cela qu'elle a été tuée. Par-delà cette mort, on continue à vouloir le tuer encore en tenant de récupérer, de pervertir sa mémoire, en empêchant la vérité d'apparaître à travers une justice véritablement indépendante et qui serait au-dessus de tous les pouvoirs et de tous les systèmes. Le peuple algérien rendait leur portrait dans les manifestations de Hirak d'Algérie. Vous êtes là présents aujourd'hui au cimetière du Père Lachaise, bien sûr, lors de l'hommage de ce matin, et de le pousser aussi la détermination du peuple. باقي تعلم الناسيوناليزم باقي تعلم الناسيوناليزم صافي بليزير réellement africaine et l'Algérie soit réellement algérienne et le Mali soit réellement malien et le Sénégal soit réellement sénégalais et le Congo soit réellement congolais. C'est-à-dire parti sur les valeurs de Zébré. On n'a pas d'interdit ni de concept ni de notre civilisation. On n'est pas on est complexé de la personne. Le dit tout à l'heure disait, continuons à faire. Continuons à vivre en paix. Ici, à l'Occident, باك كنت الجمهورية الريبوبليكية يا حبيب احباب تحببني مدكوال اللي مدكوال nous attend place de la République le combat continue pacifiquement voilà Barouna est assuré c'est des gens qui sont nés ici en France c'est les codes de la République ils ont appris le nationalisme et le militantisme de la place de la République c'est pas les codes de la République qui va tenir mais c'est les codes de la place de la République الفلاق خوتنا مرحبا بكم جزائريين من الحداده للحداده مع خونا ميك notre artiste qu'on aime beaucoup ça fait longtemps qu'on n'a pas vu Mic sur des projets ما نعرف رمضان est-ce qu'il y a un projet Mic رمضان ou non لا je ne pas pour que ça et donc comme d'habitude vous voyez la diaspora elle est présente malgré le coronavirus qui atteint un niveau très très inquiétant الناس راهي خايفه شويه هنا on est un petit peu en régime réduit لازم تعرفوا بلي c'est un régime réduit الجزائريين ما يجيوش beaucoup de collectifs n'appellent pas on a comme on dit réduit نقصنا في الريتم باش ما نمرضوش الناس on attend que la situation sanitaire s'améliore ونرجعوا بقوه لانه عارفين savez tous que هنا c'est la capitale deuxième capitale تاع العصابه الدعم اللي عندها لنا في فرنسا elle a pas ailleurs donc on va les déranger jusqu'au bout comme il a dit un certain حتى نحققوا الاهداف تاع المطالب تاع الحراك ونخرجوا الرجال هذه من النساء اللي مظلومين الشباب اللي اغتصبوا كلموا لنا غير على الشاب هذا يا شتوان اللي داروا عليه قضيه نساو خونا واش اسمه نقيش qui a déclaré d'autres qui ont déclaré devant la cour devant le tribunal ils ont subi des actes de violence de torture c'est un viol هذا البروكيرور ما هضرش عليه معليش mais on va récupérer
La liberté s'arrache, ne se donne pas. On n'attend pas qu'il nous donne la liberté, on va l'arracher. Tôt ou tard, le projet du Hirak, il a déjà gagné au niveau des esprits. C'est le projet qui suscite le plus d'enthousiasme chez le peuple algérien. Les élections, c'est خرطي comme il le sait, le 12-12. هذا الدستور داروا دستور بير كو الدستور تاع بوتفليقه اللي باش جزء من الشعب الجزائري ما عملوش باللي اللي بير سورتو لي بلون لارمي ولا عنده الحق يتدخل d'une manière institutionnelle. L'article la ligne 4 de l'article 30 يعطي الحق للجيش انه يتدخل في السياسه من اجل المحافظه على المصالح الحيويه وروح امور اخرى ثانيه. Donc les élections qui vont passer, c'est un non-événement. لا حدث. كما يقول لك العصابه تحشر في روحها تسمي دو ميور. احنا الفالوزات احنا الشعب من امامها والازمه الاقتصاديه من ورائها اللي غابات on va les faire chuter. Donc ils ont joué toutes les cartes. Il ne reste plus rien à Il ne reste plus de cartes. Parce que Tebboune قال لهم باللي العصابه قالت لهم on ne peut pas rester sans président. On a besoin d'un président. L'Algérie va s'effondrer si on n'a pas de président. Le peuple sort toujours. Tebboune a été désigné de la même manière que Bouteflika, que les autres avant lui. قال لك الدستور فيه مشكل. الدستور parce que c'est la loi qui régit tout. On va modifier. Ils ont modifié le Dussour, la constitution, pire encore, d'une manière pire que la... qu'on a besoin des représentants du peuple qui soient à la hauteur pour incarner la nouvelle Algérie. La preuve qu'aucune composition politique ne participe. Il n'y a que Khobzis ديالهم اللي راح يدخلوا في البرلمان. معناها برلمان شكارة إلى برلمان شكارة، من برلمان الحفافات إلى برلمان البزنسية، من برلمان الباندية إلى برلمان مش عارف شكون مرة هذه راح يخرجوا لنا. وفواغ طليبة واحد آخر، وفواغ les Khobzis اللي يتصرفوا. Donc malheureusement نعيمة صالحي أخرى. Ils ont du mal à trouver même de nouveaux clients. ما كان même les jeunes. واش قال لي جون هذا تبون؟ قال لك احنا نحبوا نحاربوا المال الفاسد. Mais il a fait un truc pire encore. قال les jeunes venez participer aux élections, c'est l'État qui finance votre campagne électorale. C'est un truc, voilà. كم يصرات في العالم هذه؟ كم يصرات؟ اللي يحب يدير السياسة faut qu'il s'organise, qu'il rassemble des adhérents, que les adhérents font des cotisations ويدير campagne électorale. ما تروحش الدولة تجيب ناس منتفعين دي فونكسيونير سي دي بوليتيك فونكسيونير شي لو ريجيم موظفين هاد السياسيين موظفين عند النظام يجيرو با ترو لوان باسكو انتوما راكم هنا الشباب اللي راه هنا خاصة هنا وني لوان من الجيري كورونا الناس خايفة الناس تموت الشعب الجزائري موجود. دونك تحية لخوتنا الأحرار في كل عام في كل منطقة وتنمير ورمضان مبروك عليكم وعلينا عواشر مبروك على الشعب الجزائري كاملة. Et à très bientôt, à très vite. Inch'Allah, merci mon frère. On va continuer. Et on va continuer, bien sûr, jusqu'au bout. Merci mon frère. صحيح Inch'Allah. صحيح. merci بلاش. مزاي كانوا مع التركان دقيق. أنا يديك. أنا Voilà, il m'a fait un soirée. Voilà, de plus en plus de prisonniers politiques, malheureusement. Voilà, malheureusement, il y a de plus en plus cette matin. On a du mal à retenir les noms, tellement ils sont nombreux. On a du mal à retenir les noms. Ils sont tellement nombreux ce matin. Voilà, les jeunes, malheureusement. Ah.
Voilà, là, il y a de plus en plus de détenus d'opinion. شوف لك لغنير شوف لك لغنير نحمل ادينا دواليك خليها ذاكين الدواليك اساس عكس ميك حاجه اخباري يبقى قرمون لا يبقى قرمون اقرا هذاك اقرا شوف صحيح المير شوف لك الله لا باس الحسن تمردار Le but essentiel, c'est de dupliquer à chaque fois de ce que ça sera. Ils veulent nous détourner de cela. باش نساوي الزيارة mais بس خليهم ديريكتا نشوف هنا ça fait il me touche pas, il y a la police directement, il y a pas... Alors, voilà. Alors, on va dire. Nous intimider. يخوفوا فينا ولا يحرجوا فينا ولا يديروا المبالغة. غالطين داروا حساب غلطوا مليح مليح وعلاه إخواني تلاقوا فيه اليوم 19 فبراير 2013 ضربنا قريب 60 سنة تحت حكم وإسرائيلي للإسلاميست كان عندهم tous les pouvoirs. Yeah.
Voilà, maintenant on est merci d'être venu à Casablanca. Nous sommes en plein confinement. Il y a des restrictions liées au Covid-19 bien sûr. Le rassemblement est autorisé mais dans la limite du raisonnable, tout en gardant les distanciations, etc. Donc on tourne un rythme réduit juste pour maintenir la flamme de la résistance. Donc, on vous donne rendez-vous sur Facebook, sur YouTube, un peu partout. Bien sûr, dimanche prochain تغالي على وذاك النادي في المول أخذ كارزن هذا ثمن هنا 19 دولة مدنية ماشي عسكرية وقوة رصاصة اتسيتيرا حمزة ناغي مثلا حمزة ايوا تساقي البلدار تاكيرا الله يبارك قدام الدنيا تنميرتي خايم خيوف تنميرتي كنوا تتبعني الكلية رونديفو ان شاء الله بركات ديموش نيفان الميتيرا ديموش نيفان رمضان دانيا بركات الدروات هكا نظيمة ايوا ذاك سيرة ودي صح رمضان ودي نادي يوزوما ندير الناس ونادي تشوف صحاينش ساعدتهم كما دينا Alors, un peu, c'est joué à Mavna.